Formadus husi juís na'in 13 ne'ebé tuir faze prátika iha Sentru Estudu Portugal, husi rezultadu ikus hatudu na'in ida la pasa ba iha faze estájiu finál. Informasaun ne'e hato'o husi Diretora Sentru Formasaun Jurídiku no Judisiáriu, Marcelina Tilman, ba STL iha Caicoli, Kinta ne'e. Nia dehan, sira hamutuk 24 ne'ebé tuir formasaun faze prátika iha Portugal, husi Janeiru to'o Juñu. Remata ona formasaun prátika, sira iha ona Timor, hein hela sira-nia nomeasaun ba sai juís estajiadu, prokuradór estajiadu, no mós defensór públiku estajiadu. 24, ne'ebé mai para tuir formasaun faze prátika iha Portugal, iha Janeiru to'o iha Juñu. Sira remata tiha ona sira-nia formasaun faze prátika. Agora sira fila tiha ona mai iha Timor. Sira agora iha hela ne'e, atu hein sira nomeasaun ba atu sai juís estajiáriu, prokuradór estajiáriu no Nia esplika, ida-ne'e mak avaliasaun ne'ebé halo ba sira, no husi Portugal, sira fó avaliasaun tuir lei no regulamentu Sentru Estudu Portugal. Tanba ne'e avaliasaun ne'ebé sira fó mai ho sira-nia sistema ida naran kualitativu. Terezinha de Deus, STL News.